even Kyiad we Tangba, we expected always fine. All our wines are made from local fruits found in Còn cái filler thì là guarantee bakal cái udah buat telur mah. Kawanyi kamsya palat ya kakat 100%. Karon san yathir kayo kakot na kajing padam wine ni kamekria economy wine summit ka baas ngi klalong hastit convention center Shillong hak alpupra apnai tarik unai wing ajab san ya kani karon san la pelong da kamekria fruit wine mika association sibenta ban kente wi kamshet ni padam wine ke badang sedang ki hak ni kejela ubai psdan geseng uba yonis sila uai na ginong shet wine bat unong seng jangka damat fruit wines LLP maulang wil makorwat Southwest Kasihil ulaong bakawan kari Kyiad hi hakitin kasi basina na kiso ulaong bakani kari lum kasi jaintia kadon sibun kilat ki kabu bansna Yiad ne kawan na kiso kipai bakamper na kiwei pat kijaka nama ka jingjur slap hakaba mi bun jat kiso kipai ulaong bakiwei kiso ki bayo na bar kimla ban yakob bat kijat so ki bami na kani kijaka la jong hakajingmat bat kijingbang nei hadu menta na mal bakampat long ke bahe ni organize kuma ong tin pareng bat ya kisok ki pai la shuyo na klau nama baki babu wasimi kene ka kamru kidang duna bat ka kam kadang sedang wala kadon kalat wan salam sebaru kajing shetwan ka yarap ru ya ginong rep bat ya kemaryang uba yonis laong ba sngurem madaki ong ba usyet Kyiad hak tin kasi henrei kidai ban su thu bat ngam jeleu bha ban natip wat iben ya kemaryang ban penjot nama bakawan kapan hai kemarin bat ki kerja ba im katkum kendon kawan kam dei ban palat ya khasan persen kijing don uthiat kadon ro kajing ya Pher hab den Kyiad bat Kyiad Thang nama ba Kyiad Thang habadi kala ban keta ikamet kum Kyiad nei kawan layok ro ya kijing kren bat ki katu kaningut kinong aimat wan hak ni kasngi bat ki ajing tip du sepang rukom pedem wan bat kumno ka bol jong kawan bala ban kik ni tet lada mat kambon Kani ngilasdang tu another apply. Di karpon stami kani umdai ko so ko kalong ganjar hi kate kam. Di kawai jinge kalong nimdan re ki ingredient haslom. Mostly very costly ni hapan expected na ba. Ini. Tapi fruit ru kiso nikit na yo kolor barem. Di umla hai banyak cover ya kata biasa hi ki farmer ro kata ki dawai mesin ru ni expected na ba ini orang naslom kata kiso hi expected tang kiso hi ki ingredient with premises ini orang ke jido preservative nah anta ni hapan chilling ke machine kita nggak tahu kam memang ada more bukan do ni the more you keep on chilling kalau lasting long years kan keep it anta pemerintah ngam penanggung Kyiad ne kaya tambah di Superman be government ni kan play kalat ki festival program yang ini tanggung tang ya ni nang display be in local state tu quantity game nang ban matai kadno liter quantity game nang ron matai mo nomor ni based on fruit season sometimes used to get only 100 kg ting yo sanfeo ting nang ron kan ni kamta ting sanfeo liter ting 4 liter ada higher ka read jong so mo kador lada urang so ate kemut ni haban pendram hi Kyiad kador sibu kom ne black jamon kador 2 kilo plus pa anyhow we have to make it 1000 for one bottle 750 ml the but have any discount 400 or 500 like that long no wine always find beer little bit we can say we don't have any fear kate ni compare with beer mo little bit bitter beer long very dry. Wine also we can make it dry, but the content of alcohol it won't kick the energy of the human. A lot of like ml a lot you consume. The kala even kick yang we Tangba we expected always fine wine. Kita like Kibawan Kai as tourists and all used to come to our stall and buy. Mostly they buy. It depends on the taste also. Sometimes dry, sometimes sweet.
Jingsna jong ikwan te mingkong du te ngi penku je uso la dap ti uso ngi penku ni sa pedam ngi art is don ki is pot bu form de nutrients kan ta te KTMS AKI ban preserve ban yo nek kham slam mo tang tai bat ka sini aduh arsnem tamru kadang nek ya kam tate kadang punah hi kayau nomor 4 yo pendep ka ban approve ki level ban yo wine store ban yo export sawai kan marunta kadang long lokal baik umit baik bang yong nomor jong kawain kenika alkohol pasti jong kawain kadon 4% te jong kabiar kadon tang pra sapo kadang kelak kam klanji lihat ha apan ki spilar tela ngerti bakal akike udah buat telot mah pon pedam usoru berspor kumbasi snap hangi amarung tam pat biang kitiar mesin keke dala yo pen biang mesin kete tang hapo arpenai lai penai kelalong Arab sebun ya kam tate bat ya kiparas nong prathaur ngilayo pen aikam niat kan soj mo da korba bunkam korba ngidon kakam te ngasu ai belas ni ai nong sni Muslim arga kat bang sedang bagi senawan kan ni ngadau bangi rep strawberry agak tu por dekat pan bompat cina ya kawan ini subret baik tang suban uslap la air rupiah te ni subret nyok ke nyok di so strawberry sau dong ba anda ngila yung tangi wajing tim ai training di nga tu por ya lap lentina por horticulture di pak training ni nak yang sport shilong ni dan di nantu ya di ni senawan de ni cisnan penni ci hajar bilor festival padon festival di Lake Bay ini di MS RLS le di alam ti hai ni do sport kurti sport sam bidang sponsor te ni man yang menjadi festival secara fair. Sir, all our wines are made from local fruits found in Shillong, in Meghalaya. Our wines, it takes about 5 to 6 months to ferment and get ready. By the 6-7 month, we can bottle it and we can sell it. At the moment, we supply it to wine stores and restaurants. I mean, right now we are running on profit. It's very profitable, especially this time of the year during the festive time. Maybe from October to December, lots of festivals are going on. So during that time, we make the most of our money. But then, even during the dry seasons now, since we supply to wine stores, especially in PB, so there's a lot of tourists. So they usually take a lot of our wines. There's no problem in market, even though you see there's like maybe 18 winemakers here, but then we all have our own market, so we're doing quite fine. Actually, sir, this one, this particular bird, this is our main logo. So this bird is the state bird of Meghalaya, the hill myna. Lei bro keting juga ngadi boarding ya Nisla ngadi founder juga damat fruit white LLP hak keliat ngakwa ban kentok hang ni hak basdang hak bedi bat kawan kedik tin nongwei kedik hangi ka Kyiad no tabak Kyiad makna ladang si ong kelum kum taru kambahi idon kami bat ong kawan namar yang iru kibadon hang nepo melia ngindi kawan ngindi kawan banyak syai kata kedik banangko hoi ngila banong kawan namar fruit wine namar ngindi non grapes wine te hak bede kene kebenta kamde ke jingle start tang jungi kini wine makers association hang ne hari kene kedik pulalong dolok senam teh hangi tadu mensua ngidon kene kerkom ne hari kat bakapor kanang Yiad katelun ngilale kambha
Teh abang ngilale kamha ngidul kamru ban qualify ban poi sekerdang hakba ngilaru ban pun paus non partai bat bandi bat kompetitif ke megla jongi naduk teraihi kedai kijaka ke betul slap kemudian ka kendau slap ke jujur jongi yang ni mende udah jur duk kata bah ngiduk sendan batu dan pun kijaka pelai kijaka bang lak batu bat kijak sok ki bangi don hande kedai babun haduk kata-kata ban ya compare berkuwi bat kam dei tang kejumbun kejingmat kedai ke Pher kijak sok ro kedai ke Pher ki bangi mio iskui kijakan yo ame te dang mentan kita sidep kan ke panel discussion ke bangi ya keren sepang ke potential jong kini ki jajso ki bangi don bat hagawain making kini ki jajso ke badon hang ni kita biang spiak bat hitam ya kisok ki badon saya ki jaka kisok ki bangi yo na ki jaka avocado kisok bangi yo ki jaka nilapan kedau dragon fruit nilapan kedau babun gitu ki berkat strawberry ngaruh lale kita ban persang senawan hari jan barok ke banghang lale kim don ki bala ban bit ya kisok ki bangi na kene kari jumi produce bat kene kene kalau kasra ka bangi dak sedang habangi dak sedang kijing lap kijing sem dang bun ya ke bangi ngilap ya ke bangi sedang mentah kadang ditang kijing sedang ngidang khongoy ban pej ya ke pertai ke bayar bae babun bat kene kene kakam kebala ban aikam sibun ba ya ke beriu kijongi ha garep kariang ha ka sengkam senjam ha kayo akot juga stit berkoi bat ke bakham kulsan ya kamariang mar kambusin abang irep long idon ki orchard jungi kiding ba abang idon kiding ba ki mi islah bat islah ki kijit ya ke carbon dioxide ki penmi oksigen bar ka perti minta kedun kam ya ke kedun kamru ya kata kawan kam dei tang ban ong ba nisnai kene banyo kamai lani ngisu tenat tang mengi lani don ki beri mudur bakla nadu mene habang sedang ong wan kedeka Kyiad ngam surem ladu nganung sakiat hoi kedeka Kyiad hak teng kesing don dak muipat Tangba subha ngakerpat bandang ngam jeliu bandar tip khambhai kini gigi berkat bat nom banom iben yela deswa namar nginom iben ru ika kendau nginom iben ki dieng pada saudang sokun yangi nginom enjoy ban pencet ya kamarian ringi enjoy ban penbahaya kamarian na kamta ban piang lang kayo kam kayo jam jongi bat kumju ban imlang umdai tangi para beriu wat kida kida wa wat kimrat badan saudong yangi kumbak lomta clouded leopard ya kebangang sabuk hau bilor jong wa bilor wan jongi ba ngin penkiu ya ketaka awareness bersuatu isfang ini clear lipat ya keba udah ustit animal jungi remtah la dunaban yui bon ba ke Pher beling ong kawan ya kawan ngimsya ya kawan ni kamsya palat ya ke 100% tak kedekan noms juga exercise bat kan noms juga fasairu kamsya palat ya kata bat kane kede fermented wine kejikli kejumpi kai kejing Pher apa ha kebede bat kan nikah Kyiad kemudian ongga distill bat ka fermented kum kejungi kedek bah pedem ngi kijaj baru ngi im sibun ki fermented items lumse tungurbai yat jadi fermented but kini fermented items ngamdon kam ngaban put ronsing ki bahayu sewat hi katno kapan mento ya kemet kejungi kini fermented item katno kapan mento ya kemet jungi bat bun keberi leje kata hendrai kadeka distill kepala distill te bunsin nginong kumno baro khoj ki jing don jing yuki jong kinegi medicinal property kebadon hakiso kini kitai kila dulu abang idi ya ka distill ngimla su badong ka wine katu kami ya su hak teng wine katu kala ya ka liquor mo lane ini extra neutral alcohol clearest form of alcohol kaba wanda ka distillation ki ong ka ini tila dangi at ini hakawan kalau ko bakla mat ngimla ban kam ko wan balik kawan jungi karem namar kadeka
purely fermented. Ka Pher nak masyuat ia ketuka alkohol ada ka umru pidi pisung ka wanyam tebatang sipang ndak pidi ka penmong ya kini dok jam ka penjulor ka penayu pisliang pikwa dari pidi wan pun jusliang kata ke di Indonesia du basdang ngidon ka wine culture compare kata Kyiad jungi kadang di ka wine culture hi hoj Kyiad jungi ka jam jai ka penjot ka penjulor yang ni hari nadu bawan kan ni jing start lengba ke jingwan juga British hakaba ngitip ya kan ni ka distillation abang ngitip distillation mi Kyiad Thang te Kyiad Thang kebun ke bah penjot te ha kiwipan kidon kini ki whisky ngin si ong no mo te kajur ke jing penjot mereka wan kaduna ke jing penjot